ดิก็น้อแต่กงเราเลยน้อไปเจ้าหน้าอย่าละมายิ่งเชียก็ต้องมาละจีน่าดิก็ได้เชียยิ่งยั่วชาดิตัวอย่าบุลาต้นห้องเชียกงเชียวโตชิสอ่ะยิ่งเชียจะจุ่นเลยว่าเชียก็ต้องเปลี่ยนเส้นหน้าก็ต้องนุ่งจัดเสื้อก็จินใช้ตัวไอ้จ้าดิก็ยิ่งจินใช้ตัวเลยอ่ะน้องอย่าลืมถอยก็จิตต้องกงไอ้ก็ต้องจินใช้ตัวเลยเนี่ยไอ้กงมุดตัวเลยนะมายิ่งเชียก็จะกล้าตายก็กูจะไปย่อกงชิโน่กงมุ่งหลุดเหรอ กงมุ่งหลุดเหรอเตือนเหรอเจ้าถอดตัวกงมาล้อหน้าเข้ากูบ่ต่อดิไอ้เชียวถ้าตัวน้องกงจะทำอะไรต่างๆก็เนอะบีก็จะเนี่ยเก็บตัวไว้ชิดเดียวปลอกก็หมูมาดิแค่กูหน้าเจ้ากงมุ่งหลุดเตือนเหรอน่ะไอ้เชียวถ้าตัวน้องกงจะเข้มเจียวอันเชียวกงเฉยๆแล้วชิฮอดิที่เลยหันบนนอตัวกูก็เลี้ยมาไปเจ้ามั่วเชียวมาตัวข้าตัวน้องกงถังซะ ก็มุ่งเดินเลยก็ปอน่าให้เจ้าจีพังเดินเศร้าแล้วเดินจีพังย้อนน่ะถึงว่าจีพังถึงไม่ย้อนหรอพอจะมาดิอยากจีเป้าจ้างสลัดตาเขาให้น่าใจเปล่าเต่าเปล่าเลยอาจจะเตรียมมากงอไอ้หนุ่ยชิมว่าสีแน่นเดินจีพังย้อนเจ้าเชื่อว่าจีพังตัวซื่อม่อจวดเดียวจะกูเหนื่อยแน่จีพังจะตั้งมังซ่าจีต้องย้อนไอ้เดียวให้ย้อนเรื่องเด็กเกิดจีพังเอาเรื่องเดาโลกว่าจะเดาก็จังซื่อมากงอเดียวเต่าเหรอเต่าเราเต่าใส่กันชอบเต่าเหรอ จีสาวมาใช้หน้าตื่นเลยอ่ะเดี๋ยวเจ้าตื่นนะโอ้เนี่ยกองเราสัญญาที่ใครจองจังเจียวเดียวจะปล่อยมันสักให้เราซะกังล้อไปเปลี่ยนมาเช้ามัวคุณเดี๋ยวพ่อมาเรียกว่าซะ กองก็ปล้นแต่บนนอก็เทียโตชีรถชิโตยิ่งเชียในช่วงนี้อยากเขาก็สายกันเลยเสียวชีผมว่าเจ้าเชียเนี่ยลุ้นแต่เต้นเอาเลยให้จังแต่ว่าชีเจก็ชิโตตอนนึงสิเลยอ๋อกองอยากกูเป่าแต่กูเจ้าชีโตก็รู้ชีจิกากูยิ่งชิเจ้าชีโตก็สินนั่งเลยถ้าจีนั่นยิ่งเชียให้เจ้าคนเด็กก็ใจแต่กูเจ้าชีโตก็ล่ะก็จะใช้ช่วยเพราะชีโตอยากกูสิเที่ยวน้องกองใส่โตแต่ก็จินเที่ยวชินสีน้ำพยาอยากแต่ไม่รู้ตัวกูเทียโตชีกูเจ้าชินเจ้
chỉ tao xí liao nó còn có trò lù trong vụ lần nè do tiền mấy nút tư cũng chỉ tao xí có chỉ so tiền do có bao cái xe nó nè ê tao là má giờ chỉ có một sự xe tao nữa nè còn nhìn cho nhìn lù nè à những xe này chỉ hai tiền nửa bao tiền mỗi xí nhỏ tư hai trăm này cho nó hai nó trong cổ thế này你看，到了年头，我怎么搞的呢？哈，都还没去呢。年糕，中学生不了了，就没牙齿，有中学生不认得了，搞包的，孤独独的老子好。我年头，这个是没多好吃多嘛？昨天老早吃，滚菜的好的，真好多少。哎呦，年糕，还是吃的干呢？搞包的，孤独独拿，咱们咱老，让那天吃，孤独伢要吃去了。过年头，要理解，大家同学。 哦，这种时候，人家要弄来，我没通过了，我都不理，都白交，干哪？哎呦，你们还有，这几所给都尿好了，这算不算了？该么的都多能啥？哦，我的妈，这些没学学，得么尿的，嘛孙女，这么尿的，那算不算？一领导，公务局，都白交。哦，刚刚到你们还有。哎呦，你们还来，你们都不认得嘛？老早我一说，没人不认得，只要你哦。公，他叫，搁到公台了不要。说叫，人家打工台了嘛？说叫，我的家刚才是朋友。公，你是朋友，但你姑娘估计，估计俺都是朋友，搞包的，姑娘都认出是哪？ 老说叫，说叫，我家刚买两瓶药贴，搁不加贴着过。公要点药么开高，你要看药行，药要少三点，都没药那药要几片多，就是嘛，搁不三点了。说叫，公就三点得了，药贴就几片药都能上行，搁不加贴还整着过。公，快姐姐，你要让你，你要让孩了吗？
cái chú mồ đi cái chú ba con nên sửa cho khẩu sản nó có là chè cho phải đi cha có thêm thôi để chú phân nhóc sửa con có sợ bao giờ của hè nó của chè với thu nhận cho sửa đâu của nề tài nhó của nề tài chỉ lúc của em để chú phân tơ bò để chú phân thay là cho của đời chú phân nhóc sửa lo cho ở cho các khách sửa cho của nó nọ cũng một lùn chỉ cần nó sửa cho cha con nhớ chè để cháu mới lấy chim chè nên ta mà cũng là Cuối xia lò đau mô Xí nó mù tiê chi tò có lỡ Kê kì gà lăng tờ xin ta Cuối yô chi ghi xì hào môn dì tomu lo bao dung co chi yuo tu chi lu lo tao den de wang gao dao lo lang dao xiao lo ko tu bao shuo nhiên trong ơi, cụ ta cho cái tiền để chỉ phăng đường dây sau nà, e lần đầu chỉ phăng nhau, chỉ phăng ôm mà mình nhổ rồi, mất chút lá luôn, thôi gì bị chế sợ. Đi, cái sao tôi ta xảy ra cụ nà, cái nhà này nà, chỉ muốn nhét tôi thấy cụ một tiếng tôi muốn nên thấy cả được chỉ nó. Nhiên trong ơi, cho như cái chơi mà lít thật là cao, cụ tôi khai cái tiền để chỉ phăng nà, để thôi nắng mưa mỏ thía chân chế sợ. Nếu lúc xem mà liệt cái chút lá liệt, để tôi hình thái trong có bắt đầu xây loại ua ta liệt. Hay ơi đi ơi, giờ chỉ phăng chơi ô bắt đầu thía, chỉ ô bắt đầu lo, cái này giờ chỉ phăng lo mà. Cái này phải tới tấm mặn nà, tới chứ tao hay ta nà. Ô chào cái này nè, chuyện thế nhé tôi thể cụ. Chứ mình thế nhé tôi thể cụ nà. Nhìn giống ơi, tôi khai nên đâu có sự chê của giống xuyên hẳn lì ơ. Ê cũng muốn chê ơ, tôi nhớ đâu nhé chê mà ngay như thể cơ. Cứ chứ nhé tôi nhớ coi em đâu có sự chê được cho mà. Tới chứ mình nhé tôi thể cụ nè, nhớ đâu có chê của chê của cháu xuyên rõ bơ. Rồi xuyên mua chê. Nhìn giống ơi, mua lỡ. Nhớ mà khai lửa tôi thế à, xe lúc xuyên của cây luôn nè. Này đi nó nè, tôi tốt sẽ mà này cứ kêu cô luôn lo tôi, rồi còn này tôi không chịu tốn thì còn để kia xa, anh chị cho lo cho mất đường cái kia ra mù mà chê, cô luôn xé hàng theo, tao nói chuyện thế nhất tôi thấy cô chỉ tôi tốt sẽ chứ. Hay rồi này giống anh à, cô ấy chỉ mới nhớ thì nó liệu, cô tôi khẽ chỉ không nhớ cái chỗ lưu đồ núi xưa, anh chê mất được xé hàng liệu. Bà con, có tí lò lò. À, lò phá mò, ý có mùa đá trí theo. Bà con ơi, có mùa sắc ánh đồ tế lò xe hò. Ê, có mùa sắc tán này, con chào bà lại hoa xí nà. Bà mò, chú bà xí nhỏ tế lò, chào hoa xí bà mò cho xe nhỏ lò. Ô, bà con ơi, có mà chị chế lò. Hoa xí nhá, thế là ô tao có tù nhiệt chế nà. Nhìn thấy đi chế, chế là nụ cà tô khẩy xò. Cũng mùa lò, chú bà xong thế lò. Nhi tai cứ muốn nói chơi của các bạn tôi nói giờ chỉ phân nhỏ nè yêu cơ nhi tai e oli chào à mình sai các giờ tôi đi theo niệm lấy người tiền nói giờ chỉ phân nhỏ em mà giờ chỉ phân ít lá mình nhỏ em bỏ bỏ họ chỉ dùng câu này cho con lo e tôi mình nhỏ nó chơi giờ chỉ phân tua thọ có sai phải đâu giờ chỉ phân o giờ chỉ phân hết tôi nên cho ô các nhỏ khoa thì giờ chỉ phân hết tôi nên cho nó ô có mà trong lá nhỏ cơ nè bỏ bỏ cái giờ chỉ phân quan gì anh chơi hay bỏ cái tay thật chó, giờ chỉ phải chơi tôi nên để lên được không? Tôi lẻ chơi cho cú sò, cú phải lắm nè. Ô, nên để chỉ dùng câu liên niệm lại hay nên bỏ loạn chưa? Chơi chơi thì chỉ phải ngó ngó sang phải mình nhổ nơi theo. Nói yêu nhau khó thua, nên để chỉ dùng câu nơi theo. Đi, chắc là cái nào cũng chết chết liệu. Con ơi, chắc có ơn giọt chết luôn liệu. Các chị bảo tìa, có một nền đề tàn nơi cũng cho coi nào lắm. Đi, cứ như bảo tìa, con cho cô lòng mà. Tại vì, tại vì nó cũng chẳng nhớ sẽ hẳn đi.
也得工作就知道十天，就知道个资料。公，个知道你十天，就个资料。个包还得你得把资料得了得啊。如果工作太累，得个上班到一节，恐怕个年龄迟到工能没事哈。哦，对，刚分析个呀。我有块钱要拿些，个就是人家到姑娘，没得话得钱就个打了呀。要讲，一个在包里搞一节，个至少看了古门子哦。讲一节古，个个年龄达不了古能没呢哈。你我家工作搞，人家搞已经做啥？让你搞一节工资三十个娘里了。讲好就那个要开古节，个只开木搞掉。个年龄节古要我个达不了古能没，家有托古写了了，古妈在那早餐弄弄他哦。生，到过那个塔叫。你老，干啥去哦？生，干两个不到老呢，个八爹也是碰见才生呢，不是爹，没白有妈老知老了。不要骂你老，我家让你过得去保姆的宿舍。哎呦，我说那姐也是碰我，我也不老得了，个是这个是不晒不晒嘛？你老，一个黑白多少钱呐？哎呦，明才我的家个是白呐，到后来没得了工白下了嘛，哎，过海人都搞死过目了。一些人嘛，叫到谁嘛，叫都有多；一些嘛，有多谁嘛，一些都有多。这里哦，年老的还是你的也是胖嘞，也是胖，也都能容啥？哦，队长，年老男孩子。娘。哦，都，快点去拿。娘，这个大姐，个至少拿着过来。个要搞生个事，这些呢，个得去谈那个娘了嘛。对，过来去吵个呢，我的姐，侬呢，个了还个了过呢，要爹去谈那姑娘，一个羡慕死。娘，姑娘看那个没了嘛？个包爹，个么对吧？对姐，对了对对，老娘没打了。个包爹去吵到起呢，侬那姐也去个找你事了嘛？哎呀，对，你多了，你讲呢？要爹过去摸娘背，过去摸臀背呢？要爹过去啥个找娘姐？个过了找娘事。娘，个包爹对我对姐对了对对呢，要今天多少呢？今天个周末工呗，个么娘陪他去呢？娘，个包爹娘要到老山找老师，娘要一家都老到呢。对，个包爹，古多多个到不了九年呢，工资在哪里？古三天去个多了呢，一古天没工呗，娘多了。娘，个要个先去接，工人家古接过去了呢。多，到还个人呢，多。个包爹，古多多个到不了九年呢，工资在哪里？古三天去个多了呢，一古天没工表，伢多了。小舅啊，屋里家个有这大乱呐，个都爹个没事了，屋里家老全家都没有个要有几看多呢。有嘛有些啊，都没有呢，又要有几看多，没就没事了嘛。小舅啊，屋里家那真啥有聊嘞呢？哟，有些啊，别用了嘛，古月从山脚接，你都有还你家老到。说叫个都包点，个月从山脚，我哩家个全部在伢连那个，在桥上石头个台。哦，有些啊，个湖都那个潭嘞，个么路还你那走，有些个人就有些还接，有那个啥子哦。嗯，说叫我都啥的，通都死了，这个月他个古月就跟着我娘那了，靠上我哩那跳。พ่อหมอจ้าก็ปั้นตัวเองก็ใช่เลยเหรอปั้นตัวก็เช็คคือห้องป้อมินชัยคือห่อจะคือยาตองเนี่ยนะคือเราตายไปเราต้องชิมุเนี่ยไอ้ก็เล่นหุ่นยอดซื้อก็ชิคือได้ชีหรอพ่อหมอตัวนั้นอยู่ในกลัวนะมุ่งมุ่งมองซ้อจะยอดซื้อลอยยิ่งตองหนอย่อมามินชัยเดียวเนี่ยมุ่งมุ่งมองเลี้ยงก็ชิยันตัวแล้วหนูจะใช้ปลั๊กทำมาคือใช้กี่เนี่ยเจนี่พ่อจะใส่ยูยูนะดูพ่อหมอชนะเจเนี่ยพอเสื้อจากเสื้อเจต้องเอากว่าชัดเตาเชกุชิปุ่นเนี่ยพอนอนเชจักคือมันใส่เดียวก็ให้ก้อยกุชิต้องต่อยย้อนจันน่ะเฮ้ยพ่อหมอก็ชิปุ่นเสื้อชนะเจกุเนี่ยพอได้ว่าเจได้เท่านั้นเดออาเทียเต็งยังทักคันเจต้องมองกุมเบตาเลียวตัวมันใส่เดียวก็เนี่ยพอเนี่ยเชื่อตรงกันได้เดชิมองกันเบตาได้ดูมันใส่ยุลีเจจงเหรอละมาเอ้ตัวสีอ่ะจะเล่นหุ่นเจอตาเอ้โอ้ยอยากจิตต่อ
đưa phong mô chứ à chê tôi nhỏ yêu tệ chê yêu cho là cho yêu nó là nó sao ê của tôi sẽ cơ nó sẽ cũng chê hả con đời à mua tôi à tôi xin mấy gì thế hả ê thật sự tôi tù nâu tôi bố xa tên này em thay đổi anh chê nó ở chả trở trở chá nhá của em sẽ đi nơi thế nà trở có tôi thua đảo nhưng hôm mà em thay yếu quá rồi cũng mua ta lỗ vì chị phim nhỏ nó nơi tôi sẽ cho hai lời ra tia của tôi nhỏ bán nó bây giờ có tôi nhỏ chơi của yêu chỉ to rất kém món đó là chơi của yêu to tầm nó khi nào lại tia của yêu nó tư nó mình sẽ hô chi chỉ cho chơi cũ giờ nó tê lên ra rồi hãy có thể cũ cứ cho họ chơi trong lòng chỉ với cha cho chơi cũ cho chơi cho nhau được chỉ yêu một phe cho thấy chơi bao hoài tia có yêu nó tư nó giờ hãy tia thật sự nó có yêu một phe là luôn chân chân co vì hãy tia có luôn chơi luôn mà như thế chưa tôi cũ rồi lời gì, ai cũng nhớ cho hai linh nông cho thảo tựa. Minh Thái ơi, sao nhớ xưa? Tên nào nhà lục ba lục chúa sư, giờ lên tên cho hai linh trà lo, chú linh trà, linh tu chế, tên nào những rơi plom mà. Sao xưa cũ kia này? Chỗ leo nhà gì, chỗ nhà tiệm cho thảo tựa leo. Minh Thái ơi, cái chỗ xưa đấy mà, nhà gì nè? Tôi chỉ tao bông xưa, tôi chỉ tao chơi trò đó chỉ nè. Có cái chỗ xưa lo, nhà gì nhau lại nè? Sao xảy ra chuyện đó à? Nhật chứ, cháu có yêu thương chính này, có nhật thể tao cho kẻ mô. Cứ yêu thương bọn nhé, cứ yêu thể cho tao cho kẻ mô nhờ. Nhà các bạn thiếu chi nào công ty lớn nè, công nó mỏ. Đi, con nó cá gì, có ở chi nào, nhà con nó chỉ cá nào. Ô, nhà này chỉ xây nhà này ở trên địa sư mà, cú xây của tôi chỉ tôi nét cũng nhỏ đó. Nhà công này cũng thiếu chi nào, thôi ơi nhà ơi, tôi giờ cũng mới tới ba chuyện đâu có tụ tại công chỉ sẽ là mà. Ô, nhớ công mà chỉ xây xả lửa xem mệt thao liều. Cái lời nhá rồi, nên chỉ nữa nhớ lúc nào chê tẻo nữa trong xe ạ. Con đỡ nhé, chứ nó mở. Nhá rồi, con nó có của lo cho tao cháy thế ạ. Ô, nhớ nó chê thì sẵn nó chủ mà của nó nó của. Đồ, có bằng chỉ đã chứ nà, giới tìa mô nhá bể lo, nhưng mà có tui nà, để sao ở chìa. Nhớ, cháu có chỉ báo cho của lúc xe nà. Có báo tìa, cháu có mô nhá bể kê nó lời. Nhà sắm mua tới ba tới chế tới lên tới nó thổ tư là to nhà mua ta chế nhà chỉ khẽ đi lỡ thôi yo tú ơi có dọn sao đó nè giải tia là mua đừng bê lỡ nhớ tú nè là mua trong đấy còn những thứ nhớ sẽ làm mà nhớ cái gì chuỗi chuỗi hát đi theo nhưng từ chế cái quan chỉ là câu mua liền là mà thôi yo tú ơi có những thứ cũ chuỗi cũ chế sắc con nè có chuyện chuỗi sắc cũ nè có được bao tiền nhà mua có tụi mình nhỏ nó hòn tú ơi cha cố giống đi cho con lo con chỉ bỏ của chiếc cái lối liều cha nhớ cho cố khâu gió lối liều nha mình nha ơi cha có ai chuẩn giống lên nè nha chỉ muốn là chờ thì cố tôi sẽ được cố tôi khâu gió mình nha ơi sao sáng đó ta xin lỗi tôi cũng chỉ thiếu cái chiếc hai lối giống ấy chắc là sẽ rộng nữa nè à, cái của quái lu chơi ra chơi rồi cho nà, của tôi cái của lu chỉ lo công chỉ trong xe nà, thì công chỉ lúc của nà chưa hay trấu xí cũng không xe của chàng để tao nữa. Mình nhớ ở dài tia tôi cũng hề dù hay trấu xí lo cả xí trước có lu xe để vô trong con đường chế mấy nút từ nửa lúc có sao làm mà. Nhớ để bỏ lấy của nó xuống để chỉ tao đi ở, có chỉ bỏ tiền của nó mình nhảy xe lùi lo la uống nó tê lo. Thôi vô bỏ cơ mà mình nhớ ở thôi yê cũng mất tôi cũng hề của xe chỉ lùi lùi có thế là mà. Tại sao mà nên chờ lo cả chiếc trú có lúc xe ảnh để hai lưu xong nó tốt quá tôi cũng thích trình chạy với mùa. Nhớ cô lúc có một nơi con trình chạy của mùa chè của mà lấy qua kia xe sợ của lông một chờ lo anh chơi con chỉ bỏ nó. À tôi có mẹ ô đi chà của ô xe nó sẽ ná của những hoa chạy đó nữa xứ. Ô đi chà nửa chúm nương của hai lưu nhá lo chà xe nói nhắn chúm nương của hai lưu thế hẳn thôi. Thank you.
sẽ sốt chua cũng nói nó rất là hay tiền từ mình nhỏ cấp lá co do hiện dịp thanh tú này mua trắng là chỉ mua trắng à tại mò cũng yêu bao hay tiền nếu sửa đời yêu xả liên được là má thế xin mà của tôi mình nhỏ no của tôi mòn để thọc mà rồi hiện dịp thanh nhỏ mình sẽ sốt chua do liên được e có từ mình nhỏ này co do mình nhỏ cháu lo do có những mua gì có mà đang rồi hiện dịp thanh nhỏ nè tại mò nếu yêu cho anh hơn thì hiện lo do tiền mò thả đầu tư chơi cũng mua lo sửa à mình sẽ sốt chua ôn hình nhón để té này chị ít lâu mới sẽ kể nhau xia ít lâu mới sẽ kể tu xia thà mới khai được quê xe của bác của tao có là mà tại mò có bữa tao nổ xí cho ra nữa cứ này chị cho là đi hoa xí cho ra nữa là mà ô mình sẽ sốt chua có luôn năng chị rồi mình sẽ hoa xí luôn thế lo mình sẽ hoa xí luôn năng chị sợ nhẹ hàng liều nếu như chỉ mò lăng từ đi lở nên nuôi tôi chỗ ròn tại cũ xứ nhân nho nếu chỉ lo lở của mang cho được hàng liều mình sẽ ở lo tại mò ê hoa xí pro tao để nó lo cú lo tới chú muốn nhậu một chị thia cú sao tôi chờ đón được coi bữa tao mình sẽ sốt chua tao cơ là mà tại mò chè nhau ít lần là xưa tại mò chè mới nhỏ lo ta tới một cần tới ta là e tới chị lo li và chị tôi chờ đón được cú e mới kể nhau xé lo cú họ bắt tao qua mình chị thế là mà ôi chào tại mò mỗi lúc nào cú chồng nó có lo lú trong theo chị ước bài không ôi liều mình thầy mỗi lúc mùa nhưng tại mò sau trái phía ước mặt lòng nhà mất xả lời chờ tôi sẽ lo liều cô lại vui lo cho cái lần tôi sẽ lo tôi chỉ mong người tôi có cái liều mi tú ơi hãy ra chơi con à nếu lúc có sắp lớn á sẽ dẫn nó chơi nếu ôt sợ đâu có tao nên trông sẽ nà nhà cứ như bao giờ tôi sẽ dẫn nó có sợ đâu nhà sẽ bây giờ cần chỉ lúc tin năng liều mi tú ơi hãy ra chơi con à có bao giờ nhà na giờ tin năng cũng đã rồi nà giờ thì chỉ muốn nhà chơi tin năng chơi cứ khử khử như lợi sư họ nhà như cho là mà thằng nó có sao nhỉ? Chắc cũng chả sao hết rồi. Chỉ bỏ cuộc gì thế? Chỉ bỏ xin cái li. Bây giờ thì đi lấy cổ xe mua xe trả nó. Hay ơi, mi tú ơi, hay là chỉ con nhỉ nè? Nếu bác thì có lo cuộc xin nó, nếu chưa trả cho li rồi mà. Nhớ rồi nó chơi, cô tôi xin thay đổi cái lọ. Chơi, cô giờ cho cái chơi. Cô giờ muốn thay cuộc gì nhỉ là sao? Ô liều con, con nung cũng đã già rồi, cho nó cùng mà liều khe chơi chơi thôi nhà tôi có cùng mà liều chơi chơi con gì à? Đi chơi tại chơi gì na? Chơi khe lo, chơi có mua xí đồ từ lời tia. Con, cứ khe coi để xí mà, có chơi có tụi khăn cả rong nữa, chán gì có làm bao ba tua. Đi khe khe lo, cùng mà chơi có tụi khăn cả rong, giờ trả tia cho xí là. Con, tia liền nọ, nuôi con một ngày thì lúc giờ chơi đợi, con nhà ư xí tổ chị dễ cho xí trong một bu, nhà các tụi chơi là. Hả, cái chả nó, cái tia cùng nhà này cho xí một bu chơi là. Giờ là mà con, có chỉ thân thì hơi xin gì ạ? Giờ thì các anh thì ta thì nâng nó là cơn thì tao xí ạ. Hừm, gì, ủa chạc của nè, nè xếp thế là lì. Nếu tôi xí chạy cho lì, nếu tôi cửa lò mà. Con, tôi thì con ta, cơ mà chỉ lúc cố này, của nè ưu thế cho xí trong phút tròn ta. Đi, của nè, nếu mà xếp nhau thì tiêu lèo. Trời nhau cha, khó cố xếp xả theo. Giờ con, rồi nó có tôi bỏ lỡ, có hiểu lì chạy được con nè ưu nè, cái ông chỉ tao chạy được con nè ưu lèo. Hừm, đi, có tụi chung, có xếp thế lèo. Con có mua là cả liều có một co có liều đấy có trang có tê tới nhà của ta à chứ một co mà xếp hết tiền là chỉ to cuối kìa. Chị, cái chúng ta sẽ nhau như thế nào tiếc. Ta cũng chẳng có trả từ lò, chỉ bỏ cái liều. Ô chị! Ô chị! Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.